Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах биир дойдулаахтарбыт, биһиги тапталлаах Тааттабыт, алгыстаах Тааттабыт, ытык Тааттабыт, Боотурусскай улуустан арахсан тус-туһунан буруо таһааран, бур-бур буолан олорбута, ньырбааччы олорбута 110 сылынан бар дьоммутун улаханнык үөрэн-көтөн туран, улуус дьаһалтатын аатыттан итиитик, истиҥник эҕэрдэлиибит. Ити 110 сыл анараа өттүгэр Саха Республикатын губернаторын дьаһалынан биһиги улууспут бастакы баһылыгынан, бастакы кулубатынан Оонньуулаах Уйбаан Өксөкүлээх Өлөксөй бииргэ төрөөбүт убайа ананан үрдээх үчүгэйдик дьонун-сэргэтин түмэн үлэни-хамнаһы аҕалаабыта. Онтон ыла номнуо 110 сыл ааһан билигин тапталлаах Тааттабыт республика биир бастыҥ улууһа буолан Биһиги улуус дьаһалтата 25 муниципальнай улуусай эппиэтинэһи үгэн дьоммутун кытары биир санаанан үлэни-хамнаһы тэрийэ сылдьабыт. Бу билиэнэ ылбытыгар биһиги Таатта улууһун үлэһит дьоно-сэргэтэ үлэҕэ, үөрэххэ үгүс түө ситиһиилэрдээх түмүктээн эрэр. Ол курдук оттон дьоммутун сүрүн үлэнэн хааччыйар, дьоммутун сүрүн дохуотунан хааччыйар тылбыт хаһаайыстыбатын күүстээх аналаах, чэрдээх илиилээх, үрүҥ үүтү үрүлүтээччилэр, ыалаах эти дэлэтээччилэр да үчүгдүк сылы түмүктээн эрэллэр. Ол курдук төһө да көннөрү тобох сайын аастар, үгүс нэһилиэктэрбит, алаас эҥэр нэһилиэктэрбит курааннааталлар даҕаны, сыл кыстыыр оппутун 97% толороммут билигин кыстыкпыт этэҥҥэ бара турар. Өптөөх сүөһүгэ түһэриллибит былааммыт туолан иһэр. Төбө да өттүнэн, үүт да ыан өттүнэн ылгыбыт киэнэ эмиэ биир оннук. Онно бу кэлэр нэдиэлэҕэ биһиги Оттама нэһилиэгэр Хочо СПК-ҕа республикаҕа суох үчүгэй ураты бырайыактаах улахан животноводческай комплексы арыйан эрэбит. 200-тан тахса төбө киирэн онно бааллан кыстаан турар. Ол комплекс иһигэр бэйэтигэр улахан кармасыахтаах, улахан отон туох баар толору механизированнай сааҕын таһаарар сыһынтан хаҕалаан автопоилката барыта баар, автодойката барыта баар, үлэһит сынньанар, үрдэ үчүгэй сынньалаҥ кииннээх, үүтү хойутар охладителлээх, чоупсудан үчүгэй баар комплекс үлэлии турар. Ону бу кэлэр нэдиэлэ арыйыахпыт. Атын нааны Ульяновский район, вы нас слышите, да? Атын да тэрилтэлэрбит холобур Таатта Автодор федеральный Ульяновский район, вы нас слышите? Федеральный программанан билигин Уус Таатта уһулун үрдэ үчүйдүк үлэлээн һыллааҕы былаанын толордо. Харбалаах Чичимах уолун эмиэ һыллааҕы былаанын толордо. Эти безопасные качественные автомобильные дороги диэн федеральнай үбүнэн үбүлэнэр программа һыллааҕы былаан туолла. Харбалаахтааҕы угольнай разрезпыт эмиэ үрдээх үчүйдүк билигин баар контрагын барытын толорон былырыҥҥыттааҕар элбэх чоҕу хостоон илин эҥэр улуустарга уонна Ньурба, Үөһээ Бүлүү атыылаһааччыларыгар үрдээх үчүйдүк чоҕу биэрэ турар. Атын социальнай эйгэбит, доруобуйабыт да харыстабыла, үөрэх халаата, ыччаттарбыт, культураларбыт үрдээх үчүгэй ситиһиилэрдээхтэр республикаҕа федеральнай даҕаны граннарга кыайаннар үлэни-хамнаһы үрдээх үчүгдүк бырбааччы ыыта олороллор. Онон то биһи Таатта үлэһит, мындыр, муударай дьон эһэргэтэ бу үбүлүөйүнэ аһылбыт наһаа тэҥҥэ үчүгдүк түмүктэнэн эрэриттэн үөрэбит. Онтон бар дьоммутугар биһи баҕарыа этибит үбүлүөйүнэн үгүс үтүө ситиһиилэри уонна кэлэн иһэр харгылаах хаҥа дьылынан бука барыытын эҕэрдэлиибит. Бары этэҥҥэ буолун, туох баар сырдык санааҕын барыта сандаарыччы, баҕарбыт баҕа санаан барыта томточчу туоллун, туругурдун, дьоллоох буолун. Баһыыбалар!